Okay, ine dzina langa ndine Samson Chimulandu, mkazi wanga ndi Gerudi. Timapanga business iyi ya nsomba. Nsomba timagusa apa, timagusa usipu wofusa, utaka, kaya pamapezeka chambo ndi zina zotero. Izizi timapekula kulimbi kumene kuli msika waukulu umene anthu amapita kunyanja. Anthu akunyanja amabwesa kulimbi, akabwesa kulimbi ife timakaoda kumene malinga ndi kuchepa kwa capital. Business iyi imathandiza inde, koma singakwanire malinga kuti ndi zinthu ndi momwe zikuyenda kuno ku Malawi. Zakudya ndi zodula, nyumba ngati magesi ndi zina zotero. Komabe timapeza kuphindube, timayenera kugulabe chosowa chathu cha siku ndi siku kuopa kutenga zaneke kuba.